Merci beaucoup. Tianao ngoma zakoa misarika mivadiko fankaratsiagna taonao io tsy alako olo tiako sy olo tsy karaha lelon-jaza mijotso manonga fa fitiavagna tsara origny tsy horavagna sikolô kapokapokonao isanandro efa elana taona tadigny matiozatra za ena tsy vita mariazy fa ninety zala tsy voasaraka tianao ngoma zakoa misarika amin'olo tiako moramora ele fa karatsianao vadiko io fa zahay tsy misaraka fa zahay tsy misaraka navaratra ipoaka eto Stress boy American plan no Tatsika telefandregna raiky miaraka mandeha vadiagnana tsy mila journaliste bankarateya izy ty hoe vadiagnana tany fotsy zay misefaka fisaka anao mankaratsy zay malany asa sanao amiako kanda kapokapokonao isanandro efa elana taona tadigny matiozatra zay na tsy vita mariazy fa ninety zala tsy voasaraka tianao ngoma zako misarika amin'olo tiako moramora ele fa karatsianao vadiko io fa zahay tsy misaraka fa zahay tsy misaraka navaratra ipoaka eto Stress boy American plan tianao ngoma zakoa misarika amin'olo tiako moramora ele fa karatsianao vadiko io fa zahay tsy misaraka fa zahay tsy misaraka navaratra ipoaka eto tianao ngoma zako misarika amin'olo tiako moramora ele fa karatsianao vadiko io fa zahay tsy misaraka fa zahay tsy misaraka navaratra ipoaka eto za ena tsy vita mariazy fa ninety zala tsy voasaraka Baba Sam